Oke, untuk mengawali perjalanan kita hari ini dan untuk mengakhiri perjalanan tahun lalu, marilah kita memulai dengan membaca doa menurut kepercayaan agama masing-masing. Berdoa mulai. Doa selesai. Oke, Yuk. tos dulu. Tip yang 2. Sip, yang 42. Ke atas, Apa? Bang. Ke atas. Apa kok? Ya. Biang 42. Iya, terus Biang biang 42. 42 Gang. Sukses. Selesai. Oh. Ya, Sukses ke selesai. selesai. Lanjut. Oke, biang 42 selesai. Selesai. Oke. Eish. Gelap, woi. Ada kelihatan lagi manusia. Oke. Maka kung sino dampingi ko di. Gimana ada tanda orang lautnya? Bang, video dito dulu. Mau putar tinun. Mau nang ya. Yan na lalap. Atin kami ba kata-kata? Yan. Saka Ilang atin ng
Mantap. Kami dari ketinggian 1200 1048,8 mdpl. Sarai Biang, Puncak Sarai Biang, Desa Tanjung, Kecamatan Tebak, Kabupaten Samosir. Kirim salam untuk kawan-kawan semua di rumah. Ayo ke sini. Mantap, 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 mantap. Woi, penting. Jauh, woi. Guys. Uy, tajam. Kenapa? 6 biar. Salah nak punya tu. Sampai bertemu di bawah nak. Sampai bertemu di bawah. Bapak ketinggian. Kita ini sekitar jam 5 sore ini. Jam 5 sore jadi lewat batu besar sebelah Ya. kanan, habis dia ada tebing lagi, nyusul tebing dah. ya kita masih berjawab tidak loh. Enggak. Iya. Enggak, kan ada jalan tuh kan? Ada jalan terus lewat kanan. Sip. Kan ada sungai itu kan? Ingat? Betul. Sore ini ke luar biasa. Wih. Kayu tunggu mas. Coba mas. Ya mas, saya. Ah, sudah mas. Coba kau nak, kumpul lagi awan ada tu. Kayu awak. Coba banyak orang saya tu.